caux jienv saeng liouh tengx jienv mbuo liuc leiz ih hnoi nyei jaa-sic, weic zuqc mbuo wuov zanc nor mbuo lorqc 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 nor mbuo ganh gorngv duqv nor muangx duqv haiz nyei. Mv baac ih zanc nor mbuo qiemx zuqc jaa-sic camv, mbuo yaac zuqc qiemx zuqc jaa-sic ziux nzung bun mbuo buatc, qiemx zuqc jaa-sic tengx mbuo aengv mbuo qiex bun camv dauh muangx duqv haiz. Dongh nyei ih hnoi yaac laengz zingh wuov jiu-baang mienh gox fin-saeng yaac bun qangx aengx duqv taan deix Tin-Hungh nyei kuv fienx. Yie jangx zuqc yie mbuo 1985, yie mbuo yiem Seattle njiec naaiv Merced, 8 hlaax 3, 9 hlaax 3 jangx zuqc laengz zingh wuov nziex Daa Linh caux njiec Daa Linh, ninh mbuo lorz duqv dorngx daaih bun mbuo njiec naaiv Merced, California. Wuov zanc yiem Seattle naaic yie mbuo yiem apartment naaic hlang nyei. Mbuo gorngv apartment nor mienh hiuv duqv nor mbuo gorngv Yunh Buv mbuo apartment nor haaix dauh hiuv nzengc mi'aqv. Ih zanc ninh heuc Yunh Ninh. Mbuo gorngv Yunh Buv mbuo apartment nor mienh hiuv nzengc aqv. Yiem apartment naaic longx nyei diuc, yaac maaih diuc yaac tengx duqv mbuo. Yiem apartment naaic mbuo mv maaih deix ndau bun mbuo, hnangv mienh gorngv nor, oix zuangx deix ga'naaiv ndaang nor. Mbuo njiec taux naaiv ndau yiem taux Nuneng wuov, janx heuc duplex, maaih bung nor maaih buonc yiem, maaih bung nor buonc yiem nor. Nqa'haav nor janx maaih deix miev. Janx nyei backyard benx miev bun ninh mbuo zueiz jienv yiem ga'nyiec hopv wuom-laangh, yiem ga'nyiec ziqv orv. Mbuo nyei backyard mbuo daaih zuangx ga'naaiv ndaang. Ih jangx zuqc gorngv mbuo gorngv zuangx ga'naaiv ndaang mv baac zoux douc nor, ga'naaiv ndaang naaic mbuo dorh ga'naaiv ndaang nyei mengh hnangv. Zoux douc nor mbuo zorqv ga'naaiv ndaang naaic, zorqv ninh mengh mv baac nqa'haav mbuo zuangx korqv, nqa'haav mbuo zuangx sopv, ga'maeqc yaac maaih, nqa'haav mbuo zuangx guaa, haaix nyungc yaac mbuo maaih. Mv baac mbuo gorngv mbuo zuangx ga'naaiv ndaang. Longx nyei yiem Seattle naaic mbuo duqv yiem biauv-hlang apartment, njiec daaih naaiv mbuo yiem biauv-aiv, mv baac mbuo maaih deix ndau zuangx. Weic zuqc mbuo maaih norm qangx daaih bun mbuo hiuv duqv mbuo haih duqv yungz, haih duqv zuangx ga'naaiv ndaang. Maaih hnyangx nor, hiuv duqv haaix hnyangx. Ih jangx zuqc haiz nyei gux gorngv, ih hnyangx mbuo zuangx deix guaa, guaa wuom. Mbuo naaiv fu'jueiv hlo jienv nyei ziangh hoc naaic mbuo mv hiuv duqv zuangx naaic hnangv haaix nor, hlo nyei ziangh hoc naaic hnangv haaix nor. Nqa'haav nor mbuo loc cuotv mingh mangc, cuotv mingh mangc, cuotv mingh mangc. Liuz nor mbuo buatc cuotv hlo deix aqv. Liuz mbuox ninh, Gux, yie buatc guaa loh. Yie oix nuqv bun ninh mangc, ninh gorngv, Nuqv longx deix oc. Mienh gox mienh gorngv, Nuqv longx deix oc, naaic ninh gorngv mbuox meih longx nuqv oc. Nuqv longx deix oc, naaic gorngv maiv dungx nuqv. Liuz nqa'haav mbuo daaih mv nuqv, mbuo nzunc aqv, hlo deix mbuo, mbuo longc mbuo nyei nzuih-baengx zuo. Wuov ni, mbuo dauh mbuo se cuotv mbuo gamh nziex naaic funx muqv nyei, mbuo ni, wuov norm ni, maaih camv norm nyei, mbuo gamh nziex oix bun ninh, weic zuqc naaic gux, zoux hnyungv maiv leiz nuqv aqv. Dangh gangh mborqv. Mbuo yaac mv hiuv duqv gangh naaic haaix nyungc. Naaic gaax ninh, gangh naaic haaix nyungc? Naaic mv haih hlo niaa. Ninh nyienv mi'aqv. Ninh dingh mi'aqv. Hnangv nor mi'aqv, mv haih aengx gauh hlo dongh mbuo oix ninh hlo taux wuov norm bouc. Wuov zanc yie jangx zuqc, yie buatc gaeng-zuangx haih gangh. Haiz nyei gux gorngv gaeng-zuangx gangh. Ih zanc yie buatc mbuo Giduc mienh haih gangh. Mbuo tengx wuov norm ziangh hoc yie buatc gaeng-zuangx gangh. Ih zanc yie buatc mbuo nyei Giduc mienh haih gangh. Mbuo mangc gangh joux naaic, wuov norm ziangh hoc mbuo mangc wuov benx norm guaa fai norm haaix nyungc gaeng-zuangx naaic gangh mingh nor mbuo mangc duqv cuotv nyei. Mbuo Giduc mienh mbuo gorngv gangh naaic mv zeiz gorngv mbuo mv haih hlo, mbuo nyei sin-pei sin-sei mv haih hlo, mv baac mbuo lingh wuonh mbuo sienx fim mv haih hlo. Ih hnoi mbuo hoqc deix taux tengx mbuo maiv dungx gangh. Nor mbuo cuotv wuov naaiv ninh nyei hoc-dauh gorngv, samx longx mbuo yangh, maiv bun sienx fim gangh. Mbuo zuqc hoqc hiuv taux gaeng-zuangx nyei, gangh nyei nyungc zeiv. Aav dangh mbuo yietc zieqv duqv deix taux gangh nyei eix leiz, mbuo setv daaih mbuo zuqc bieqc hnyouv taux hnangv nqenx jienv bun gangh nyei eix leiz mv taux mbuo nyei nza'hmien. Mbuo mangc mbuo nyei naaiv zeiv, Mbuo mangc Ko^lo^si da'nyeic zaang da'luoqc mingh lorz taux da'cietv yiemc, bun deix ziangh hoc mbuo lorz. Ko^lo^si da'nyeic zaang da'luoqc mingh taux da'cietv yiemc. Ko^lo^si da'nyeic zaang da'luoqc mingh lorz taux da'cietv yiemc. Mbuo buatc naaiv mbuo lomh nzoih tengx jienv mangc. Weic naaiv meih mbuo hnangv haaix nor zipv liuz Giduc Yesu zoux Ziouv, ziouc oix zuqc hnangv wuov nor caux ninh juangc maengc ziangh jienv. Oix zuqc yiem ninh gu'nyuoz hnangv njiec nzungh nor, ceix jiez daaih sienx duqv wuonv, hnangv mienh njaaux jiex meih mbuo nor, yaac oix zuqc zanc-zanc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo daux gaux. Lungh zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv. Meih nyei waac meih mbuox yie mbuo gorngv oix zuqc ziangh biouv gitv. Ziouv aah, maaih deix ziangh hoc yie mbuo zungv mv taux norm bouc. Yie mbuo domh jauv hnangv yie mbuo gangh mi'aqv. Ziouv, ih hnoi yie mbuo hoqc deix taux hnangv haaix nor tengx jienv yie mbuo, bun yie mbuo haih hlo yiem Ziouv nyei en, bun yie mbuo haih mingh taux bouc gorngv ziangh biouv gitv. Ziouv aah, yie juix norm ziangh hoc tov Ziouv meih ganh dorh yie, yaac dorh yietc zungv muangx nyei mienh, bun ninh mbuo yaac haih zipv duqv Singx Lingh dorh ninh mbuo yaac bieqc hnyouv, haih ei jienv Ziouv nyei waac yiem ninh mbuo nyei maengc oc. Yie mbuo laengz zingh koi norm ziangh hoc daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo haiz m'joux waac nyei gux gorngv gangh mborqv, gangh mborqv. Mbuo haiz naaic norm ziangh hoc mbuo zungv hiuv duqv naaic mv zeiz longx nyei waac. Naaic mv zeiz gorngv kuh muangx nyei waac. Mbuo zungv gaeng-zuangx mbuo zungv oix dorh naaic nitv aqv. Mbuo nor mbuo gauh faan mv oix dorh nitv mbuo mv zeiz. Yie yaac mv gox yaac mv lunx yiem jienv mbu'ndongx hoc naaiv. Yie mv haiz jiex haaix dauh cuotv mbuox heuc gauv gangh nor. Meix gangh, naix gangh, mv haiz jiex. Nzunc baav mbuo mingh go mbuo gauh haiz jiex, mv baac yie mv haiz jiex mienh mbuox naaic hnangv nor. Weic haaix diuc? Ninh mbuo m'jangc dorn ninh mbuo cuotv mbuox naaic, ninh mbuo oix cuotv mbuox daaih oix tengx ceix ninh mbuo. Maaih deix cuotv mbuox daaih ninh mbuo oix cuotv daaih zuangv deix. Maaih deix ninh mbuo maaih jiem nor ninh mbuo gorngv heuc nzuonx, cuotv daaih benx jiem. Maaih deix ninh mbuo fuqv nor ninh mbuo cuotv nzuonx fuqv. Maaih deix ninh mbuo maaih nyaanh nor ninh cuotv benx nyaanh. Maaih deix ninh mbuo gorngv Tin-Hungh nyei en nor cuotv benx en. Maaih deix nor ninh mbuo cuotv benx mengh. Meih ziex dauh lorqc. Naaiv mbuo mangc naaiv, ninh mbuo gorngv cuotv jienv nzengc mbuo funx jienv, maaih hnoi zuangv deix. Mv maaih dauh oix cuotv ninh mbuox benx gangh. Duqv dorn daaih heuc gauv gangh, duqv sieqv daaih heuc meix gangh, maiv zeiz. Mbuo norm mbuox naaic mbuo zungv oix haiz aqv. M'joux waac, norm mengh, norm fingx naaic mbuo zungv oix haiz, mbuo nor oix zuangv naaic. Mbuo mv oix zuangv naaic bun mbuo nyei maengc naaic mbuo mv oix zuangv benx gangh. Ih hnoi mbuo hiuv duqv gangh naaic mv zeiz gorngv kuh muangx nyei waac. Mbuo gangh naaic mbuo yaac mv oix bieqc mbuo nyei maengc. Daauh kang, mbuo hiuv duqv daauh kang gaeng-zuangx gangh. Gaeng-zuangx gangh naaic mbuo maaih deix mbuo zoux ndeic mbuo gauh hiuv duqv gauh longx nyei, mv baac jiez gorn naaic, ninh jiez gorn naaic zungh lai fai naaic cuotv jienv mi'aqv. Aav dangh nor ninh bun caax, maaih nquaah. Lauh deix nor mbuo buatc ninh nyei nqoi biangh aqv. Mbuo nqoi biangh nor mbuo dongh zoux ndeic m'dauh nor mbuo zungv haiz longx hnyouv haic aqv, hiuv duqv maaih hnoi norm biangh naaiv haih benx haaix nyungc? Haih benx guaa, haih benx faan mbo, fu'nyomv fai haih benx haaix nyungc yiem mbuo ganh dongh mbuo zuangx wuov. Mbuo zungv funx jienv aqv. O, mv zungh naaiv zuangx gorx gengh ih hnyangx nor longx haic loh, duqv mbu'ziex mbu'ziex norm. Mv baac mbuo mingh taux wuov hnangv haaix nor, yaac gangh mi'aqv. Mbuo haaix nor mbuo gangh liuz nor mbuo haiz corc a'hneiv nyei fai? Mbuo ndortv hnyouv mi'aqv. Mbuo haiz naaiv za'gengh yie njiec gorx buonv. Mbuo hiuv duqv gaeng-zuangx gangh hnangv nor, Giduc mienh gangh, jiez gorn mbuo sienx daaih, jiez gorn hlo naaic hnangv nor, jorm hnyouv nyei. Maaih haaix nyungc mbuo yaac mingh nzengc, mingh taux nzengc, zoux haaix nyungc mbuo zoux nzengc, mbuo nyei biei zei gorngv haaix nyungc mbuo ei nzengc, jorm, henv, oix nyei. Lauh deix, mv zuqc lorqc. Lauh deix, mv benx hnyouv lorqc. Mbuo zungv buatc mv dauh naaiv zungv horpc zuqc haih benx yietc dauh kuv sai-gorx aqv. Zoux doqc haaix nor, dingh mi'aqv. Zoux doqc gangh mi'aqv. Mbuo buatc i nyungc, gaeng-zuangx gangh, Giduc mienh gangh, i nyungc jiez gorn daaih maaih maengc cuotv nzengc. Mbuo yiem Ko^lo^si 2 zaang 6 yiemc jangx mbuo gorngv, weic naaiv meih mbuo hnangv haaix nor zipv liuz Yesu, Giduc Yesu zoux Ziouv, ziouc oix zuqc hnangv wuov nor caux ninh juangc maengc ziangh. Juangc maengc ziangh jienv. Mv zeiz ziangh jienv, naaic daaih yietc liuz, daaih mingh jienv, bun cing gorngv mbuo gaeng-zuangx ninh bun caax fai wuov nzunc aqv, naaic ninh maaih maengc mi'aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh naaiv ziangh hoc mbuo zipv siang-maengc mi'aqv. Bun cing gorngv Giduc mienh yaac haih gangh. Gaeng-zuangx mbuo hiuv duqv yaac haih gangh. Wuov nzunc naaic mbuo oix mangc, mbuo hiuv duqv gangh i nyungc. Mv baac mbuo mangc muonc deix gangh nyei eix leiz. M'daaih yiem wuov nzong ndeic, mv baac gangh nyei eix leiz naaic hnangv haaix nor? Gangh nyei eix leiz naaic mv fih hnangv. Daauh nyungc, gangh naaic yiem zuqc nqaengc nyei dorngx. Da'nyeic nyungc, gangh naaic yiem zuqc mbueix nyei dorngx. Nqaengc nyei dorngx naaic hnangv nor, gaeng-zuangx gangh yiem nqaengc nyei dorngx naaic, mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc mingh taux mangc. Ninh haih gorngv waac, ninh gorngv mbuo ziaax daaih yiem wuov mi'aqv. Mbuo yiem mangc aqv buatc mi'aqv. Mbuo mv zuqc pan, mbuo mv zuqc mbienv, mbuo mv zuqc lorz, mbuo mv zuqc kengx, m'daaih yiem wuov mi'aqv. Mbuo buatc aqv, yiem mangc zuqc buatc mi'aqv. Giduc mienh gangh, Giduc mienh gangh yiem nqaengc nyei dorngx naaic hnangv nor. Giduc mienh gangh nqaengc nyei dorngx naaic, ninh mbuo maiv mangc hlo mv mangc faix, ninh mbuo daaih gorngv mi'aqv. Yie mv oix mbuo norm jiu-baang. Jangx jouh mv deix naaiv zungv Giduc mienh mi'aqv. Yie mv qiemx zuqc jiu-baang. Mbuo naaic beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh hnangv. Mbuo naaic tengx duqv yie. Mbuo naaic gorngv nyei yiem leiz-baaix dorngh naaic, caux mbuo yiem ga'nyiec naaic mv doix. Mv nyungc mienh gorngv mv nyungc waac naaiv, ninh mbuo benx nqaengc nyei gangh wuov. Weic haaix diuc? Mbuo mv zuqc cai ninh mbuo, ninh mbuo gorngv cuotv mi'aqv. Yie daaih mv oix. Yie mv mingh, mingh naaic guangc nyaanh hnangv, norm-norm leiz-baaix zuqc cuotv jienv nyaanh. Mv deix naaiv gorngv mi'aqv, nqaengc mi'aqv. Gaeng-zuangx gangh yiem nqaengc nyei dorngx naaic, mbuo gorngv hinc cuotv bun mienh buatc. Giduc mienh gangh yiem mbueix nyei dorngx naaic, yiem nqaengc nyei dorngx naaic, gorngv cuotv bun mienh haiz. Hinc cuotv bun mienh buatc, gorngv cuotv bun mienh haiz. Maaih nyungc nor mbuo mv zuqc cai, i nyungc mv zuqc cai. Gaeng-zuangx mbuo yaac mv zuqc cai. Daaih buatc wuov doix doix dongh dongh wuov, Giduc mienh ninh wuov gangh yiem nqaengc nyei dorngx, mbuo mv zuqc cai, ninh zungv gorngv cuotv mbuox mbuo nyei, ninh mv oix, ninh mv oix caux mv zoux hnyouv, ninh nqaengc. Weic zuqc ninh gorngv cuotv bun mbuo haiz nyei. Da'nyeic kangv, gaeng-zuangx gangh yiem mbueix nyei dorngx. O, yiem mbueix nyei dorngx nor, mbuo qiemx zuqc, weic zuqc yietc nzong ndeic nor mbuo zuqc lorz. Mbuo baan, maaih deix yiem ndo nor mbuo zuqc aengx mbienv, maaih deix mbuo zuqc aengx kengx, maaih deix gueic njiec zuqc lorz. Yiem mbueix nyei dorngx naaiv, gaeng-zuangx mbueix nyei dorngx naaiv, mbuo oix zuqc aengx gauh cuotv deix qaqv. Nyungc naaiv mbuo gorngv naanh mangc maiv buatc. Naanh mangc mv buatc. Mbuo Giduc mienh gangh yiem mbueix nyei dorngx naaic, hnangv nor, nyungc mienh naaiv meih caux ninh gorngv haaix nyungc, ninh gorngv duqv zuqc nzengc. Ninh gorngv duqv Giduc nyei waac nyei. O, yie mbuo hnangv nor fai yie mbuo tengx daaih mienh nor, laengz zingh oc, Tin-Hungh ceix fuqv. Ninh haih gorngv Tin-Hungh nyei ceix fuqv nyei waac nyei. Mbuo gorngv taux mbuo buangh zuqc kouv naanc, o, lomh nzoih daux gaux, baac ninh mv tengx meih daux gaux. Ninh nyei waac caux ninh nyei maengc naaic maiv doix. Ninh nyei waac naaic mingh gauh go deix ninh nyei maengc yangh jauv. Bun cing gorngv mv dauh naaiv benx Giduc mienh gangh yiem mbueix nyei dorngx. Giduc mienh, gaeng-zuangx gangh yiem mbueix nyei dorngx naaic gorngv naanh mangc maiv buatc. Giduc mienh gangh yiem mbueix nyei dorngx gorngv naanh mangc maiv cuotv. Mbuo gorngv mangc mv cuotv hungx dongh naaiv. Naanh mangc maiv cuotv weic zuqc ninh zoux nyei naaic hnangv nyei, mv baac gengh zien ninh nyei maengc naaic mv zeiz, mv zeiz dongh wuov haih hlo wuov deix, mv zeiz dongh weic zuqc naaiv aengx deix taux gorngv gangh nyei jauv. Maaih kuv fienx caux jienv maaih mv benx nyei fienx. Kuv fienx gorngv hnangv nor, A'jang wuov nyungc wuov, nqaengc nyei gangh wuov naaic, mbuo maiv camv. 100 dauh maaih dauh hnangv. Ninh mbuo mv oix haaix nyungc nor, ninh mbuo gorngv nzengc aqv, maiv ba'ceix dauh. Ninh mbuo mv benx muangx nyei fienx aqv, mbuo maaih mv deix 100 dauh fai 10 dauh nor, mbuo gangh yiem mbueix nyei dorngx nor, maaih camv dauh nyei. Ninh mv gorngv cuotv, mv baac mbuo buatc maengc hnangv haaix nor. Mbuo buatc ninh maengc yangh daaih mv zeiz, mv doix dongh ninh gorngv nyei waac. Mbuo jangx jienv yiem nqaengc naaic mbuo hinc cuotv bun mienh buatc gaeng-zuangx. Nqaengc naaic Giduc mienh gangh naaic gorngv cuotv bun mienh haiz. Yiem mbueix nyei gaeng-zuangx, naanh mangc maiv buatc. Giduc mienh mbueix naanh mangc maiv cuotv. Oix bun mbuo hiuv duqv, mv zeiz mbuo naaic gaax mbuo ganh, meih gorngv gangh yiem nqaengc, gangh yiem mbueix naaic hnangv haaix nor gangh? Hnangv haaix nor gangh? Yiem Lugaa Sou 8 zaang 14 yiemc wuov, se gorngv mbuo mbienc nor, koi daaih mbuo lomh nzoih tengx jienv mangc. Lugaa Sou 8 zaang 14 yiemc. Lugaa Sou 8 zaang 14 yiemc. Zoux gau, laaix seix zaangc kuonx hnyouv nyei sic, fai laaix hnamv zinh nyaanh, fai baamh gen nyei njien-youh nduov ninh mbuo, naaiv deix sic mbiorngz jienv ninh mbuo, cingx daaih hnangv maiv haih jauh nyei nyim nor. Mbuo aengx laamz da'nqaang deix, mbuo mangc jiez gorn joux waac. Naaiv gorngv zoux gau. Ninh ndaangc ninh oix gorngv wuov deix jauv, ninh gorngv zoux gau. Zoux gau bun cing gorngv naaiv mv zeiz gorngv ca'bouc. Zoux gau bun cing gorngv naaiv mv zeiz minc zinh. Zoux gau bun cing gorngv naaiv lauh aqv, camv hnyangx aqv, mbuo duqv ndongc haaix lauh aqv. Zoux gau, zoux gau zanc laaix mv deix jauv, laaix nyungc. Mv deix buo nyungc naaiv hnangv jangx mbuo nyei win-wangv zoux daaih benx mbuo nyei domh koux nor. Domh koux fai domh mungz, longc mv deix buo nyungc hungh hec daaih zaeng mbuo. Hungh hec daaih zaeng mbuo nor, wuov nzunc naaiv zoux bun mbuo hungh hec gangh aqv. Taux kang kuonx hnyouv nyei sic. Mbuo yiem seix zaangc Ging-Sou gorngv, mbuo daaih buangh nyauv nyei jauv nyei. Mbuo daaih buangh dongh mbuo mv mbenc jienv duqv buangh nyei jauv. Mbuo daaih buangh dongh mbuo haiz, gengh haiz nduov feix duqv jiex mbuo nyei ndaangc mingh. Mv baac mbuo buangh naaic ei mbuo nyei sienx fim maaih deix. Se gorngv mbuo buangh mbuo haih hnamv duqv longx nor, mbuo haih dau duqv longx. Fu'jueiv, gu'nguaaz, fu'jueiv caan, mienh lunx mienh. Gu'nguaaz ninh oix longc haaix nyungc nor ninh nyiemv aqv. Ninh mv haih mbuox meih. Hlo deix nor maaih deix ninh mbuo longc haaix nyungc ninh haih mbuox meih nyei. Fai maaih deix aengx gauh hlo deix nor ninh mbuo haaix nyungc haih caux meih caangh laangh. Se gorngv naaic mbuo kuonx hnyouv nyei sic, mbuo buangh zuqc kuonx hnyouv nyei sic, mbuo haaix nyungc mbuo daaih nyiemv aqv. Fai maaih deix mbuo nyiemv naaic mbuo nor, maaih deix mbuo guaix. Tin-Hungh daaih bangc mv zuqc. Tin-Hungh daaih mv longx. Tin-Hungh daaih mv maaih qaqv. Tin-Hungh daaih mv hnamv yie. Mbuo lorqc kuqv deix taux Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac. Yie maiv leih meih. Yie maiv guangc meih. Mv nyungc mienh naaiv bun buangh zuqc kuonx sic hnyouv nyei sic nor, ninh mbuo dorh daaih benx yietc nyungc domh hniev nyei torx baeng jienv ninh mbuo njiec. Zoux douc nor, mingh zoux leiz-baaix yaac tengx duqv yie. Mingh naaic yaac daaih tengx duqv yie. Ninh mbuo oix ceng Tin-Hungh yiem dongh duqv longx nyei qangx hnangv. Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih longx, Tin-Hungh bun ninh mbuo wangc siangx, Tin-Hungh bun maaih haaix nyungc haih tengx duqv ninh mbuo. O, haa^le^lu^yaa, aamen, ceng duqv nyei. Mv baac mbuo buangh deix kuonx hnyouv nyei sic nor, mbuo benx baeng mbuo njiec aqv. Naaiv benx yietc nyungc koux, naaiv benx yietc nyungc mungz daaih zaaux jienv mbuo. Aengx jiex mingh da'nyeic kang gorngv taux laaix zinh nyaanh. Mv joux naaiv nor mbuo aqc duqv gorngv. Weic zuqc haaix dauh mbuo gorngv taux zinh nyaanh maaih deix nor, ninh mbuo yaac gorngv mbuo kungx gorngv taux zinh nyaanh yiem leiz-baaix dorngh. Naaiv mv zeiz gorngv taux zinh nyaanh naaic haih nqaeqv fai nqenx mbuo. Zinh nyaanh naaic oix bun mbuo hiuv duqv mbuo hnangv haaix nor haih tengx mbuo, ceix mbuo. Maaih camv nzunc naaic mbuo zorqv zinh nyaanh nyei jaax-zinh naaic gauh hlang diuh nyungc. Weic zuqc mbuo mangc duqv buatc mbuo nyei zinh nyaanh naaic mbuo maaiz duqv daaih buatc mbuo yiem jienv m'zing ndaangc naaic, o, naaiv gengh maaih jaax-zinh. Mv baac meih hiuv nyei, haaix nyungc zinh nyaanh maaiz daaih nyei ga'naaiv naaic mv duqv lauh. Haaix nyungc zinh nyaanh maaiz duqv nyei ga'naaiv naaic mv duqv lauh. Meih nzuonx mingh meih mangc meih nyei jaa-dingh jaa-dorngx maah. Wuov zanc meih maaiz daaih nyei 10 lengh hnyangx naaic, ih zanc maiv jaax-zinh aqv. Haaix dauh longc nyei VCR mbuox yie oc. VCR naaic mv maaih jaax-zinh aqv. Weic zuqc wuov zanc maaiz daaih weic zuqc haaix nyungc yaac haih jiex nyei. Camv nzunc naaic mbuo zorqv naaic zinh nyaanh jiex ndaangc daaih nor, mbuo longc naaic benx mbuo nyei lingc. Longc naaic benx mbuo lingc, longc naaic benx mbuo maaih qaqv nor, wuov nzunc naaic mbuo la'kuqv daaih benx yietc nyungc zaaux jienv mbuo, yietc nyungc koux daaih hlopv jienv mbuo. Da'faam kang, baamh gen nyei njien-youh. Baamh gen nyei njien-youh naaiv gengh hungh hec jiex. Jangx jiex mengh gorngv taux yiem mbuo deic-bung wuov nor, mbuo gorngv mbuo ga'naanh. Mbuo ga'naanh nor gengh ga'naanh, mv baac nyungc deic-bung ga'naanh nor corc njien-youh nyei. Njien-youh weic zuqc mbuo qiemx zuqc dang mbuo yietv patv ziec hnangv dang njang mi'aqv. Mbuo qiemx zuqc wuom hnangv bungx hnangv cuotv mi'aqv. Camv nzunc mbuo nyei njien-youh jauv benx yietc nyungc koux daaih hlopv mbuo. Mbuo njien-youh jauv nor mbuo la'kuqv Tin-Hungh. Mbuo la'kuqv mbuo nyei norm gorn. Camv nzunc naaic mbuo gorngv mbuo nyei gorn naaic yiem dongh naaiv fai yiem dongh wuov, m'deix naaic benx gorn nyei caax hnangv, naaic mv zeiz zien gorn. Mbuo maaih gong longx zoux, hungh jaa tengx mbuo, mbuo nyei company, m'deix naaic benx gorn nyei caax hnangv. Gengh zien nor, mbuo nyei gorn naaic yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo haaix dauh lorz gong naaic mbuo mingh buangh mbuo nyei gong-ziouv fai? Mbuo oix interview naaic mbuo mingh buangh mbuo gong-ziouv fai? Ndaangc mbuo interview naaic, mbuo haaix dauh mbuo lorz gong ndaangc mbuo zoux nyungc? Mbuo daux gaux. Mbuo daux gaux tov Tin-Hungh bun taux norm ziangh hoc yie zueiz jienv janx naaic waac bun yie yaac hnyouv dingc, bun yie yaac haih bieqc hnyouv janx naaic nyei waac bun yie haih dau. Mbuo hiuv duqv mbuo nyei gorn yiem haaix daaih. Wuov deix naaic benx caax hnangv. Nyaanh gorn yiem Tin-Hungh daaih fungx bieqc wuov caax daaih taux mbuo. Mbuo bieqc hnyouv naaic nor bun mbuo haih hingh jiex. Camv nzunc nor mbuo hmuangv doic baengh orn, hmuangv doic horh nor, maaih gong zoux, maaih lai-hnaangx gaux nyanc, maaih cie niouv, mingh haaix daaih mv zuqc hnangv nor, mbuo haih hungh hec la'kuqv Tin-Hungh. Mbuo mv dungx la'nyauv yie, mbuo mienh waac maaih joux nor gorngv, You find you eat, I find I eat nor. Meih yiem meih nyei, meih lorz meih nyanc, yie lorz yie nyanc, maiv dungx la'nyauv yie mbuo. Haaix zanc yie oix mingh leiz-baaix dorngh, leiz-baaix dorngh naaic daaih yiem wuov ninh mv biaux. Leiz-baaix dorngh mv biaux mv baac maaih deix mbuo nyei hnyouv biaux mi'aqv. Mbuo nyei hnyouv biaux mingh nor, mv gunv yiem ziqc gaengh mv baac mbuo zungv mv mingh. Mbuo zoux daaih naaic weic zuqc mbuo leih go mi'aqv. Mbuox mbuo jiu-baang, Tin-Hungh oix bun mbuo duqv longx nyei. Tin-Hungh oix bun mbuo duqv longx nyei weic haaix diuc? Mv baac Tin-Hungh bun mbuo duqv longx naaic maaih gapv-jaaix. Tin-Hungh bun mbuo duqv longx weic zuqc ninh hnamv mbuo, mbuo da'nqaang mingh nduov tin deic douh wuov. Ninh zeix mbuo naaic nyungc zuangx ninh fangx zeiv. Haaix dauh zuangx ninh fangx zeiv nor, funx daaih nor, ninh za'gengh hnamv mbuo. Mbuo nor, yie mbuo yaac sengx nyaam mbuo biauv naaic, yie caux Loz Kuon, yie mbuo gorngv jatv naaic, gorngv ninh, ninh zueiz jienv ninh gorngv, Loz aac, meih caux yie naaic fih hnangv nyei nor. Ninh huin daaih mangc gaax, meih gorngv hnyouv, yie gorngv, Meih hiuv nyei, meih naaic hnangv meih die nor, ziangh daaih meih naaic hnangv meih die nor, yie mv baac ziangh daaih hnangv nyei die nor, mbuo i dauh naaiv zien fu'jueiv naaic haa jatv. Weic zuqc mbuo nyei tin-dorngh Diex zeix mbuo zuangx ninh. Mbuo maaih kangv naaic baeng zuqc mbuo nyungc. Mbuo duqv daaih nyei naaic, mbuo mv maaih dongh dangc. Mv maaih dongh dangc, maaih nyungc mbuo baeng camv jiex ndaangc mingh, maaih nyungc mbuo mv maaih, fai mbuo mv baeng. Mingh mbuo zorqv mbuo nziang wuov janx heuc balance nor, mbuo dangv fai la'haaix mbuo mienh waac gorngv, wuov nzunc naaic mbuo nziang naaic maaih bung camv jiex ndaangc mingh, maaih bung hengx jiex ndaangc mingh. Wuov nzunc naaic mbuo nyei nqorngv-famv naaic mbuo jiez gorn aqv, mbuo guaix aqv. Mbuo mv zeiz gorngv guaix lorh mbuo jiez gorn ban jienv, o, nyei maengc naaiv. kueiv haic. Nyei maengc naaiv zuqc nqemh haic. Nyei maengc naaiv zuqc caa naaiv caa wuov, ndortv buonv haic, mv buangv hnyouv. Wuov nzunc aqv, mbuo jiez gorn aqv. Jiez gorn daav za'eix aqv. Daav za'eix liuz mbuo hnyouv, mbuo nimc cuotv. Mbuo daav za'eix mbuo nimc cuotv. Nimc cuotv caux nimc bieqc naaic mv fih hnangv. Nimc bieqc naaic hnangv beiv taux janx-zaqc fai mienh zaqc. Yie gorngv nzengc janx gorngv dorngx, janx-zaqc fai mienh zaqc naaic mbuo nimc bieqc norm biauv naaic mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo maaih haaix nyungc. Haaix nyungc maaih jaax-zinh nor mbuo zorqv aqv. Daaih nimc bieqc. Maaih deix mbuo maaih screen door nyei, gorngv mienh mv baac maaih janx maaih nyei. Mbuo maaih screen door mbuo zuqc mbuo nqenx jienv, oix tengx jienv nqaeqv jienv, mv bun janx-zaqc mienh zaqc nimc bieqc. Mbuo nimc cuotv naaic, mbuo yiem jienv Tin-Hungh nyei huingx, yiem jienv Tin-Hungh gapv-jaaix nor, mv deix naaiv mv buangv hnyouv. Naaiv yie caa zuqc naaiv, za'gengh haiz zuqc nqemh haic. Wuov nzunc naaiv mbuo nimc cuotv. Nimc cuotv naaic bun cing gorngv mbuo hungx jienv wuov nyungc wuov, mbuo gorngv mbuo zuqc nqemh, hungx jienv wuov nyungc nor, mbuo cuotv mingh zorqv naaic. Mbuo nimc cuotv naaic mbuo hungx jienv i nyungc, mbuo mangc i nyungc nimc bieqc aqv, hiuv duqv mbuo longc hnyouv. Gu'nyuoz maaih jaax-zinh, 10, 15 hnyangx, 20 hnyangx nor, VCR ninh mbuo nzauz mi'aqv. Ih hnyangx nor VCR an jienv ninh mbuo zungv nzauz. Ninh mbuo zorqv tablet, ninh mbuo zorqv laptop, ninh mbuo zorqv dongh maaih jaax-zinh nyei hnangv. Mbuo nimc cuotv naaic weic zuqc mbuo oix uix mbuo nyei aapv eix. Mbuo uix mbuo aapv eix fai mbuo uix mbuo dongh wuov haih hanc nyei jauv wuov, mv zeiz Tin-Hungh nyei gapv-jaaix. Se gorngv mbuo yiem nimc cuotv cuotv naaic nor, mbuo mingh douc Ging-Sou mbuox jienv mbuo, mbuo mangc gaax hnangv nor, dorn dingh laaih. Gorngv dorn dingh laaih naaic yiem jienv longx longx aqv. Ninh domh mienh maaih jienv bou, ninh domh mienh maaih longx jiex ziex nyungc. Naaiv haiz mv buangv hnyouv. Naaiv yie oix walk and go. Yie haiz mv nzunc aqv, mv buangv nyei hnyouv, mv horpc, haiz kuei haic, zorqv nyei buonc daaih, zorqv buonc nyei jaa-dingh daaih. Wuov nzunc nimc cuotv nyei. Nimc cuotv nyei mingh aqv. Se gorngv mbuo nimc cuotv naaic haaix nor, mbuo yietv cau zaux cuotv mbuo nyei wuov norm huingx, wuov norm laatc, wuov peng laatc, norm gapv-jaaix, mbuo cau zaux cuotv naaic nor, mbuo bieqc hnyouv, mbuo bieqc koux nyei aqv. Mbuo bieqc norm domh koux, jang mbuo gorngv taux ni kuonx hnyouv nyei sic, hnamv zinh nyaanh, baamh gen nyei njien-youh, mbuo bieqc naaic wuov nzunc naaic haaix nor, zuqc mbiorngz jienv ninh mbuo. Mbuo mangc dorn dingh laaih ni, ninh cuotv mingh nor, mingh douc njien-youh nyei, baengh orn nyei, muonh nyei, nauc nyitc nyei, fanh nyei, aav dangh nyaanh nzengc, mv maaih doic aqv. Buangh jienv deic-bung-huaang. Wuov nzunc naaiv bun ninh jangx taux, o, mbuo cuotv ziqc Tin-Hungh nyei en, cuotv ziqc Tin-Hungh nyei fuqv, mbuo lamz bieqc i norm domh koux. Aa^ndam caux Haawaa yaac fih hnangv nyei. Aa^ndam caux Haawaa yiem jienv huingx longx jiex. Tin-Hungh gorngv, meih oix nyanc haaix nyungc duqv nzengc, muangx duqv nzengc, muangx waac-sapv. Camv nzunc nor, mienh mbuox mbuo fai mienh gorngv mbuo fai mienh dorh mbuo bieqc longx nyei jauv naaic, ninh mbuo mv lamh lormv nyei gorngv. Mienh bieqc waaic nyei jauv ninh mbuo mv lamh lormv gorngv, ninh mbuo gorngv waac-sapv. Mv diuh naang naaiv waac-sapv daaih bun ninh mbuo, meih muangx naaic, mv zeiz hnangv nor lorqc. Ninh mbuo nimc cuotv mi'aqv. Nimc cuotv wuov zanc naaic, ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo ganh. Zieqv duqv ninh mbuo ganh. Naaiv mv zeiz niaa. Yietv nimc cuotv liuz nor, bieqc zuqc wuov koux mi'aqv. Bieqc zuqc koux nor, nzunc ninh mbuo yaac hnamv nzuonx, mbuo naaic gaax mbuo ganh, mbuo ni, mbuo gangh aqv fai? Aa fai mbuo gangh mi'aqv fai? Se gorngv mbuo mv gaengh haaix dauh naaic, mv baac mbuo mv zaih. Mbuo da'faanh mbuo maaih qiex, maaih qaqv, aengx maaih qangx, Tin-Hungh bun mbuo aengx haih goiv hnyouv. Tin-Hungh bun mbuo aengx tengx jienv bun mbuo haih hlo, bun mbuo mv gangh, bun mbuo haih mingh taux wuov bouc dongh wuov mbuo ninh oix mbuo hlo taux dingc wuov. Mbuo haaix nor zoux? Daauh kang, mbuo zuqc lorz mbuo nyei gorn. Mbuo lorz mbuo nyei gorn weic zuqc norm guaa naaic, se gorngv ninh mv lorz ninh nyei gorn naaic tengx duqv ninh. Ye^le^mi Sou 29 zaang 13 yiemc naaiv ganh doqc duqv, Meih mbuo lorz yie oix zuqc longc nzengc hnyouv lorz, ziouc lorz duqv buatc. Meih mbuo lorz yie oix zuqc longc nzengc hnyouv lorz cingx lorz duqv buatc. Mbuo nyei gorn, Tin-Hungh. Camv nzunc mbuo lorz nyei gorn naaic mbuo lorz dorngc. Mbuo mv buangh naaiv fai mbuo mv duqv naaiv nor mbuo lorz, gorngv nor janx gorngv substitute. Lorz daaih div mbuo, div douc nor ziangx mi'aqv. Aav dangh nor mbuo lorz, aengx lorz jienv mingh, lorz jienv mingh. Mbuo guai, mbuo naaic gaax mbuo ganh, weic haaix diuc yie mv maaih baengh orn ni? Weic haaix diuc nyei sienx fim ndongc naaiv ni? Weic haaix diuc mbuo qaqv dorh deix waac naaic daaih, naaic hnangv weic zuqc haaix nyungc? Mbuo lorz dorngc gorn. Mbuo lorz dorngc gorn nor wuov nzunc naaiv tengx duqv mbuo, weic zuqc meih lorz dorngc daaih, meih nyei zien oix zipv mbuo caux meih lorz nyei mv doix. Mbuo nyei fin-saeng, mbuo jiu-baang mienh gox mbuo laengz zingh ninh mbuo gong, mv baac ninh mbuo mv zeiz mbuo nyei gorn. Camv nzunc naaic mbuo dorh fin-saeng fai dorh jiu-baang mienh gox daaih zoux mbuo nyei gorn daaih nor, ninh mbuo gorngv joux fai ninh mbuo zoux joux fai zoux nyungc fai nor, mbuo zoux zatv zuqc mbuo gangh mi'aqv. Se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo gorn nor, Tin-Hungh ninh mv zeiz. Mbuo lorz Tin-Hungh benx mbuo nyei cih cunx ndorpc, mv zeiz fin-saeng, mv zeiz jiu-baang mienh gox bun mbuo hiuv duqv, hei, mv nyungc cih cunx ndorpc, mv nyungc gorn za'gengh mbuo oix zuqc zieqv duqv. Mbuo oix zuqc hiuv duqv weic zuqc mbuo lorz naaic nzunc baav naaic mbuo lorz dangh hnangv. Hnangv mbuo daux gaux nor, yie buangh zuqc haaix nyungc nor mbuo daux gaux nzunc. Mbuo daux gaux nzunc nor mbuo haiz mv tengx nor mbuo dingh mi'aqv. Meih mingh, meih maaih mun nor meih mingh doctor wuov jangx gorngv naaiv antibiotic meih zuqc nyanc buangv 5 hnoi fai 7 hnoi. Meih nyanc buangv ninh se longx oc. Mbuo nyanc norm liuz longx mbuo dingh mi'aqv. Da'nqaang mingh doctor, doctor gorngv meih nyanc nzengc fai mv nyanc. Mbuo daux gaux naaic mbuo zuqc gengh deng jienv, jienh jienv. Mbuo maaih haaix nyungc dingx laaih? Wuov zanc 15, 20 hnyangx jiex daaih nor, i nyungc dingx laaih nor mbuo hmien hmuangx aqv. Forv-zeih caux กระเป๋า mbuo lorz mv buatc nor hmien hmuangx. Ih zanc naaiv mbuo maaih nyungc nyei loh, cell phone. Mbuo lorz mv buatc forv-zeih, mbuo lorz mv buatc กระเป๋า, lorz mv buatc cell phone nor mbuo hmien hmuangx aqv. Hnangv jaax lungh mbaang nor, mbuo mv buatc nyei niaa, meih buatc nyei yiem haaix korv gaax yie. Maaih deix nor mbuo aengx an jienv sai liuz nor ndongv meih korv, korv ndaeqc ndaeqc muangx zien. Weic zuqc mbuo za'gengh oix lorz naaic mbuo lorz duqv buatc nyei. Camv nzunc naaic mbuo zorqv mbuo nyei jienv nyei jauv naaic mbuo mbaih dorngc. Mbuo mbaih dorngc wuov nzunc zoux hoic haaix dauh? Hoic zuqc mbuo ganh. Mbuo nyei Giduc mienh, mbuo Giduc mienh mbuo lorz, gorngv meih za'gengh lorz forv-zeih nor, meih haaix nyungc yaac guangc nzengc, mv gunv ndongc haaix, mienh gorngv haaix nyungc meih daaih lorz taux buatc. Meih cell phone naaic meih lorz mv buatc nor, haaix nyungc meih mv gunv ndongc haaix mienh gorngv nyei mbuo lorz taux buatc. Meih กระเป๋า naaic mv gunv mienh gorngv nyei meih lorz taux buatc. Bun mbuo hiuv duqv mbuo lorz taux buatc, mbuo zuqc mingh lorz mbuo gorn. Mv zuqc naaic mbuo mv daan gorngv lorz mbuo gorn naaiv, mbuo zuqc nitv jienv mbuo gorn. Yiem Yaagorpc Sou da'feix zaang da'betv yiemc eix nor gorngv, oix zuqc mingh nitv jienv Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc oix daaih nitv jienv mbuo. Da'yietv kang, longc hnyouv lorz. Mbuo longc hnyouv lorz mv zeiz la'guaih lorz. Da'nyeic, mbuo mingh nitv ninh, mv zeiz mbuo aapv ninh daaih nitv mbuo. Naaiv ninh gorngv taux mbuo mingh nitv ninh, ninh laengz waac, Tin-Hungh ziouc daaih nitv meih mbuo. Mbuo bun cing gorngv Tin-Hungh mv aapv haaix dauh zoux haaix nyungc. Tin-Hungh mv aapv haaix dauh zoux haaix nyungc, ninh bun mbuo, meih za'gengh maaih hnyouv lorz ninh, ninh yaac maaih hnyouv oix nitv meih. Camv nzunc mbuo gorngv nyei waac naaic bun Tin-Hungh watv daaih. Mbuo kungx oix ninh zoux naaiv, oix ninh zoux wuov, fai maaih deix mbuo gorngv daaih naaic, mv gorngv nor, mv maaih yietc deix paaix mengh, mv maaih yietc deix eix leiz. Ih jangx zuqc yie mbuo ganh, yie mbuo biauv. Maaih hnoi yie mbuo zueiz jienv wuov, m'sieqv dorn caux yie gorngv waac, zueiz jienv gorngv waac nor, wuov dauh dorn nor ninh mangc TV. Ninh mangc dangh TV nor, Ninh huin daaih gorngv joux waac bun yie mbuo. Ninh gorngv mbuo gorngv waac faix daaih yie muangx mv haiz nyei TV. Yie jienv yie what? Yie muangx, naaic gaax ninh, Zack, meih gorngv nyei, mbuo gorngv waac faix daaih yie muangx mv haiz nyei TV. Mbuo haiz jiex mienh gorngv bungx TV faix deix mbuo muangx mv haiz waac nyei. Ih jaax mienh ganh nyungc deix nyei oc. Ninh gorngv mbuo gorngv waac faix, mbuo what? Camv nzunc naaic mbuo gorngv nyei fai mbuo bun Tin-Hungh nyei naaic, Tin-Hungh ninh haih norm ziangh hoc mbuox meih, ninh gorngv what? Ceix maaih gorngv naaic what? Maiv zeiz waac. Norm ziangh hoc naaic maiv zeiz, meih gorngv naaic maiv zeiz. Mbuo nitv ninh, ninh daaih nitv mbuo. Se gorngv meih mv jiex yietc deix gorn, ninh mv haih buatc meih nyei hnyouv oix mingh hlo. Bun mbuo nitv ninh liuz, mbuo zuqc ziangh mbuo nyei gorn. Ziangh mbuo nyei gorn. Yietc norm guaa naaic mv gunv an jienv wuov, da'faanh ninh mv maaih ninh nyei gorn ziangh jienv norm guaa naaic, yungz maengc nyei jauv mv haih bieqc norm guaa. Yungz maengc nyei wuom, yungz maengc nyei lai-hnaangx mv haih bieqc norm guaa. Norm guaa mv haih hlo. Yiem Yo^han Sou 15 zaang da'4 yiemc, jangx wuov ninh mbuo dorh nzung guanh, ninh mbuo baaux wuov diuh nzung doix ga'naaiv, Meih mbuo oix zuqc ziangh jienv yie, yie ziouc ziangh jienv meih mbuo. Hmei-nquaah maiv ziangh hmei-maac, nquaah maiv haih ziangh biouv. Meih mbuo yaac fih hnangv nyei. Se gorngv maiv ziangh jienv yie nor, meih mbuo maiv haih ziangh biouv. Mbuo maiv ziangh hmei-maac, ndouv meih zoux zuqc nyungc. M'norm fai m'deix guaa naaic meih an jienv nzorng nzorng nyei nzong ndeic naaic, maaih hnoi ninh nqaai mi'aqv. Maaih hnoi ninh daic mi'aqv. Se gorngv ninh mv ziangh jienv hmei-maac. Camv nzunc aqv, yie dorh beiv taux mbuo nyei nzong ndeic naaic benx mbuo nyei jiu-baang. Mbuo yiem jienv naaiv buatc ziex norm guaa, maaih haaix dauh ziangh jienv nyei fai? Se gorngv mbuo ziangh jienv nor, mbuo hiuv duqv mbuo haih hlo. Ziangh jienv nor, mbuo haih laamz duqv cuotv jiex wuov deix mbiorngz mbuo nyei. Hungh hec gorngv aqc duqv zoux, mv baac zoux duqv nyei. Hungh hec gorngv aqc duqv zoux, mv baac zoux duqv nyei. Weic zuqc Tin-Hungh zungv bun mbuo norm lingc mbuo jiez gorn daux gaux. Mbuo daux gaux mv zeiz gorngv nyanc hnaangx hnangv. Mbuo daux gaux yiem longx nyei mbuo yaac laengz zingh ninh. Mbuo mv bieqc hnyouv nyei mbuo yaac jouh ninh dorh. Ga'naaiv nyei mbuo jouh ninh tengx mbuo, bun cing gorngv naaiv mbuo caux ninh ziangh jienv. Mbuo caux ninh ziangh jienv. Camv nzunc nor, mbuo longx nyei ziangh hoc nor, mbuo gauh la'kuqv deix. Ga'naaiv nyei ziangh hoc nor, mbuo gauh jouh deix. Mv baac mbuo mv dengv jienv la'haaix, mv mingh nduov taux dorngx nor mbuo aengx guaix. Ninh mv tengx mbuo. Mingh leiz-baaix yaac zoux mv cuotv hnyungv. Mbuo oix zuqc zipv hiuv. Se gorngv ih zanc naaic ninh mbuo Ging-Sou wuov ninh mbuo yaac zoux daaih benx hungh hec. Hungh hec bun mbuo muangx yaac duqv nyei. Se gorngv mbuo mv nangc mbienc doqc nor, se gorngv mbuo qiemx zuqc mbuo download la'haaix nor, mbuo lunx deix deix yaac tengx duqv mbuo, tengx mbuo download an jienv mbuo tablet, an jienv mbuo phone. Haaix nyungc naaic mbuo haiz gauh maac, mbuo gauh jangx. Haaix nyungc naaic mbuo haiz gauh maac, mbuo gauh jangx. Haaix nyungc naaic mbuo gauh jangx naaic, mbuo gauh oix ei jienv zoux mv zeiz? Haaix nyungc naaic mbuo ei jienv zoux nor, mbuo zoux liouc zoux guenx aqv. Hnangv nor Ging-Sou gorngv mbuo zanc jienv zorqv Tin-Hungh hnyouv, waac zanc jienv nyei hnyouv, bun yie mv haih zoux dorngc meih, mv haih zoux ziqc zuiz meih. Camv nzunc mbuo mv oix zorqv ninh nyei waac daaih zanc mbuo nyei hnyouv. Mbuo oix nimc cuotv, nimc cuotv ninh nyei en, nimc cuotv ninh nyei fuqv. Mbuo buangh zuqc nor mbuo naaic gaax, weic haaix diuc meih mv tengx yie? Tin-Hungh gorngv, yie zungv tengx meih nyei naaic. Meih ganh nimc cuotv. Meih ganh nimc cuotv. Ih hnoi mbuo hoqc camv nyungc nyei. Mbuo hoqc taux gangh nyei eix leiz, gangh nyei nyungc zeiv. Mbuo hiuv duqv gaeng-zuangx haih gangh, Giduc mienh nyei sienx fim haih gangh. Eix leiz mbuo gangh yiem nqaengc nyei dorngx. Mbuo gorngv lormh lormh gorngv cuotv yie mv oix naaiv, yie mv oix, mv baac mbuo gangh yiem mbuox nyei dorngx. Wuov nyungc aeqv, mbuo nyei waac caux mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei yangh nyei jauv mv mbaih jienv mingh. Mbuo zoux ndeic nyei mienh, jangx mbuo gorngv deix dien taux siou nyei ziangh hoc, cuotv mingh mbu'ziex norm yaac, aa yaa, norm nzueic gau, yaac gangh mi'aqv. Norm naaiv gengh hlo duqv yuonh gau, yaac gangh mi'aqv. Naaiv norm longc zoux nyim nor zungv horpc jiex, mv baac gangh mi'aqv. Mbuo nyei maengc ni, mbu'ziex norm Tin-Hungh zorqv daaih, aa yaa, aa yaa, mbuo oix zuqc tiuv. Mbuo oix zuqc tiuv Tin-Hungh gorngv nyei waac. Mbuo mv haih tiuv ninh gorngv waac, mv baac mbuo oix zuqc bun cing ninh gorngv zorqv norm daaih mv zeiz aa yaa, aamen. Hengx gau ninh gorngv aa yaa, ih hnoi ninh gorngv aamen. Ih hnoi mbuo duqv mangc, mbuo zaah mbuo sienx fim. Ih hnoi mbuo duqv buatc mbuo haaix nor zorc mbuo sienx fim. Ih hnoi bun mbuo hoqc zaangv wuonv mbuo sienx fim. Mv nzunc naaic mbuo nyei hoc-dauh gorngv, samx longx meih yangh, maiv bun sienx fim gangh. Mbuo oix zorqv naaic daaih gangh nyei jauv, diuh nzunc mbuo tiuv daaih benx gorngv, a'hnoi yie gangh, ih hnoi yie ziangh. Mbuo daux gaux. Laengz zingh Tin-Hungh, Ziouv aah, meih za'gengh longx haic. Meih nyei waac za'gengh ziangh jienv. Meih nyei hnamv za'gengh yietc liuz yiem. Yie mbuo laengz zingh Ziouv meih bun norm qangx yie mbuo duqv hoqc meih. Meih nyei waac, Ziouv aah, yie mbuo hiuv duqv, yie mbuo duqv haiz nyei, mv baac bun yie mbuo aengx hlo yiem Ziouv nyei en maiv zeiz hungh hec, weic zuqc yie mbuo maaih ziex nyungc yie mbuo zuqc borngz, maaih ziex nyungc yie mbuo zuqc dangv yie mbuo nyei, mv baac yie mbuo qiemx Ziouv nyei qaqv, tov meih tengx jienv yie mbuo oc. Ziouv ceix fuqv bun yietc zungv daaih nyei mienh, ceix fuqv yietc zungv, dongh ninh mbuo duqv guangc ziangh hoc ih hnoi daaih buoqc zaangc meih. Ziouv oix zoux yie mbuo Ziouv, yie mbuo gunv norm ziangh hoc daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Ziouv ceix fuqv bun yietc zungv oc.